treat with your red malaki-laki. lips and Sige. funky Oh, beat. slow lang, You slow. better Slow lang, hold your dahan-dahan. head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Nice. There we go. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide. Always Sakto lang din, Mark. ready to ride. Ito yung mga dinhira. Ang malaki na. One by one, billion by Laki. billion, and holding up Sige pa. in the Sige. sky. Raise your hand if you're ready, willing. If you know it's Sige, kung malapit na yung matanggal. There you go. Yes! Nice. Maalon kaunti, pero pwede na. After Maki, at saka si RJ. Oh, RJ din. Diyan din ako pagka, real day, diyan. Ako dyan din. Palayaw. Palayaw. Ang layo. Ano? Kumayo pala kayo. Tukayo pala eh. Nagkaya kami dalawa dito sa may puntahan daw namin yung dulo. Mamaya hindi na tayo makabalik. Okay lang pag summer. Pero ngayon, paiba-iba pa yung panahon. Sabi mo, Oh, dyan lang niya. Uy. Ha? Hindi ba? Malakas din to sa gas. Hindi. Maliit mong makina ko. ito ba yung ginamit natin ba yun? Bago sa'yo, bagong makina. Oo. Uy, yun na. Bison, bison. Sige, tulong Mark. Do. Sige. Wala. Meron lagi. Meron na yun, tumatalo no? Oo. Sige. Sige. Dandahan lang. Ah, Meron ni akin oh. Parang meron din yung isa. Sige. Yung isa meron din kanina. Parang meron na. Oo, ito lagi. Parang nawala. meron ako ba yun? Oo. Isa sa'yo. Sige, kabila. Oh, ikaw. Ayun na yun, tumatalo no? Oo. Ay po, yun. Ayun yan. Na, wait sa. Dandahan mo lang. Okay. Dandahan lang ha. Ah. First catch. Sana maganda-ganda. Mukhang ano to eh. Oo, trout yan. Parang good luck tayo ngayon ah. Ayun, ito di ba yun? Oh, sige. Ang lakas. Ayun, ayun. Oh, malaki-laki. Sige. Oh, slow lang, slow. Hinay lang, dandahan. Yeah! Vision! Nice. Ah! Tagal! There you go. Maganda. Maganda yung kay Bay. Oh, Ayun, ah. trout. Ah! Hindi ko na video. Ayun, orang video. Ang bilis. Ganda. Swerte ah. Magandang panimula ba yun ah? Oh, basta sa bait bay. Oo. Mauna ako mabait, makakuha gina. Oh. Be. Hawakan mo. Yeah. Siya. Ako. Ikaw gusto ka? Okay. Eh, turuin mo ha. Sige. Sige, i-down lang, i-down lang. Sige, malaki yan ha. Kaya malaban. Oo, malaki yan. Sige mas. Yes. Oh, malaki. Dako na, dako. Sige, yan lang mas. Steady lang ha. Yan lang. Kunin mo ba ito? Kunin mo. Sige. Ano, oh, laki. Sige. Dahan-dahan lang ah. Oh. Ito. Sige, sakto. Oh, Yun! Woohoo! sakto lang din, Mark.
Pero grabe yung hila. Dali. Oh, dali. Dali ko. Oh, malaki-laki na, uy. Oh, pwede na, oh. Oo. Okay, palo. Nice. Saan yung palo? Guys, nakabuli na naman kayo guys. 2-0 na. Pangatlo na dapat yan, no? Oo. Laki-laki to. Akala ko sobrang laki gali dahil grabe yung hila. Lakas din maghila. Oo. Ayun, magandang sabit, oh. Oo, hindi to makawala. Oo. Kanina, basta dire, Mark. Ang dali lang matanggal dito. Oo. Pag mga daplis. Oo. Punit kasi. Huli eh. Ano naman yan, outlet? Trout ba? Akala ko kukani. Ako, halimaw na, eh. Kagaya ng huli natin yan. Oo. Good job, Mark. Good job. Ikaw na next time, ha? Oh, hindi, videohan ko kayo. Hindi. Ikaw na yan. Na-hook. Ang laki, oh. Tama. Sige pa. Sige, reel mo. Sige, ay, dito. Sige pa, hatok mo. Sige, kaya malapit na yan matanggal. Yeah. There you go. Huli! Yes! Yes! Woohoo! Nice. Trout pa rin. Oh. Nice. Good catch, pre. Master RJ. Master RJ on the mix. Oh, ganda na sabit, oh. Iapo ba? Laki-laki, no?